Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Di ICT Associatie, di da wan organisasi u sëmbë di ta luku soni u computer soni, mei wan biifi, wan pampia teka de sikiifi unfa de ta si soni u computer soni a dee ten dee ja di dë a u fesi ta ko. De sikiifi soni naandë te ku di ja 2030. Sö de buta di pampia aki, di biifi aki a president Santokhi mau, teka soni dë u leisi unfa di pakisei u dë, dë u de du soni u di pisi wooko aki. President wai sei ku di soni aki a di ko makanda di bi hoi a tu de wooko di pasa dë nöö a tja ko a fesi taa a wai ku di lo initiatief aki sö taa sëmbë ta tei ën kuma wooko u pakisei a di së u computer, bika di goon liba ta bia a di pisi soni naandë nöunöu. Di mama banku u Saana, Centrale Bank u Saana, ta piki taa wan lo falisi niusu dë ta waka nöunöu a social media, Facebook ku otooto pei kamia. Dee nyunsu naandë na tuu. De ta tja ko a fesi taa Centrale Bank bamba de dë bezig ku umeni soni a di së u di valutamarkt ku dee oto banku a Saana, ma di soni dë na tuu. De taki taa te di mama banku u Saana o du wan soni, nöö di o ko ku wan officiële verklaring, ma dee nyunsu di sëmbë ta jei ta lesi nöunöu a social media, Facebook, nöö de ta piki taa dee soni dë na tuu. Minister u Arbeid u Saana, Misi Kuldipsingh, tei paati a wan gaan kuutu u ILO, wë hën da di goon liba orga di ta seeka soni u wookoma a goon liba. Hibi wan köndë di abi wan ministerie u Arbeid, nöö de dë a di orga aki. Sö de hoi a 23 november, de hoi wan gaan kuutu a digitaal, hën da a internet, teka minister Kuldipsingh seei bi fan. A tja ko a fesi taa bi o bunu ee hibi wan sëmbë u goon liba bi sa ko fusutan taa de musu tei di corona sipoiti. Sö seei tu de fan oto belangrijk soni u wookoma soni a di gaan kuutu aki, teka Saana tei paati a di së u arbeid. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.